parole perdue. Après le bain, la chambrière vous coiffe. Le peignoir ruché tombe un peu. Vous écoutez, fier, les madrigaux de la psyché. Mais la psyché pourtant, madame, vous dit, ce corps vainement beau, caduc abri ne semblant d'âme, ne peut éviter le tombeau. Alors cette masse charnelle quittera les os et les vers, fourmillant chaque prunelle, y mettront de vagues éclairs. Plus de blanc, mais la terre brune sur la face osseuse. Le soir, plus de lustre flambant. La lune, c'est ce que dit votre miroir. Vous écoutez sa prophétie d'un air bestialement fier, car la femme ne se soucie pas plus de demain que d'hier.